Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Báiyain ól, onorálla aziya kessú Ruáingga koumor hóbor loiyóre aiccí, ARSA loiyóre Mog bagi loi maramari óiye hoddin. Ar Mog bagi ókkole endilla Arkanoré basaibálla bóli, especially Mongdu Busidongoré basaibálla bóli Ruáingga koumoré mojbur gorédde, gorér larái goríbolla ARSA loiyóre. Endilla muruk ókkoloré yó gorér hoddé, inor babote kessú hóbor nelaiyé dé dehá zar. Yar baade ar kessú endilla Bangladecór hóbor, ar kessú endilla military councilor torfóttu Mog bagi ókkoloré háwai hámla baade zominottú mara zibá asé dé asé íba barái félaiyé hoddé, inor babote kessú hóbor. Toi aziya tarík óilde 4 tarík Novembor 2025, aziya din óilde mongolbar. Toi foila cúruttu ziyán hóbor asé, yián óilde Mongdur uttore aziya zibá niki guzori giyé dé rait asé, íbar mazé Ruáinggar hátiyar dóriya party, especially ARSA eriya. ARSA loiyóre Mog bagi namor Mog terrorist ókkol loiyóre becá beci maramari ókkol soillé hoddé zana giyé. Ar endilla guzori giyé dé ratiya Bangladecór kúle táke dé Bormar border elaka loi dháke dháke ziín asé eriya. Ítara becá beci hátiyar ókkolor awaz ókkol bodda bodda fúinne hoddé zana giyé. Toi lekin maramari zibá asé dé asé íbar zoriya endilla mani maramari ókkol soledde ínor zoriya eriya. Bangladec tá manúic becá beci hófor mazé, dhoror mazé asé, kiyólla yar age becá beci manúic ókkol Bormar ókkol tu hátiyar ókkol aiyóre Bangladecór kúle nuksan óiye dé asé dé hísabe. Taháni zene bok báiyain ól, maramari íbar zoriya ken ken óiye dé no dé íba honó aijjó official elan no neile. Te agor zodi neile aiyé dé hoilé social media zoriya endilla hámica añára tuáñra zani fari dé endilla zani faijjum. Hár zene bok zin Ruáinggar hátiyar dóriya báiyain ókkol asé dé asé, ítarare Allaye hámica kamiyab gorók, ducmon ókkolore tobah borbad gorók, endilla ar dua. Yar baade ar dusára hotá óilde, ARSA loiyóre, Mog bagi loiyóre, yiántu becá beci maramari ókkol soillé Mongdur uttore, ziínor mazé niki goto macor mazé eriya Mog bagi namor Mog terrorist ókkol becá beci moijjé dé asé, ar gáli óiye dé asé, ar kessú dái óiye dé becá beci asé. Toi Mog bagi ókkole ar dhíka tu endilla Arkanor o side yó military councilor torfóttu háwai hámla gorí thíki thíki becá beci maredde, onora social media zoriya video ókkol dekór. Toi Mog bagi ókkolottu fóuj ókkol homi zargói dé yíanolla bóli óre din bodin tobah borbad ódde yíanolla bóli Mog bagi ókkole endilla ziín niki Mog koum asé dé asé, ítarattu tura tura íinoré yó zobordosti gorér Mog bagi gólibolla, endilla Ruáingga koumoré yó gorér zobordosti, endilla oinno oinno koumor sáñte sáñte ziín niki murung ókkol asé dé asé, Mog bagi ókkole control goijjé dé eriya, kúsusan hoitó sádde hoilé Mongdur uttore dóro naiya. Mongdur mazé endilla yiántu soledde time ínor mazé Mog bagi namor Mog terrorist ókkolor torfóttu ziín niki murung ókkol táke dé bosóti goré dé asé, ítarar fara fara zai baade Mog bagi ókkolor torfóttu endilla ítarare mani Mog bagi mazé góliyoré training dibolla, hátiyar dóribolla bóliyoré zur zobordosti gorér hoiyóre endilla kessú murungor media mazé lekké dé dehá zar. Te yar baade aró zana giyé dé Mog bagi ókkolor torfóttu ziín niki endilla murung ókkolore Mog bagi mazé gólibolla eriya, endilla 30 sówan háñse háñse murung fara ókkol ziín niki bosóti goré dé asé Mog bagi ókkole control goré dé eriya ókkolor mazé endilla guzori giyé dé Oktoboror 31 tarikottu dóra dóliyoré endilla manúicoré endilla theler hoddé zana giyé, ziínor mazé murungor maiyafuain óggoi, yáto morotfuain óggoi. Buzí faijjó niya? Ze tarár boic óiye dé, boice tará no óiye dé asé, mesalot hoitó sailé 18 bosóror uore endilla mikká dóro naiya. Toi ítarare Mog bagit gólibolla bóli óre mani hoiyé hoddé zana giyé. Yar baade aró yiántu soledde Novembor macor 2 tarikor din endilla murung ókkol loiyóre, Mog bagi loiyóre endilla kessú mocuwara meeting wagaira goríyoré eçé endilla ziín niki murung ókkol táke dé asé, ítarar intu sósarang motafe endilla ítarar family mazé hodún maiyafuain asé dé, hodún morotfuain asé dé, mani honnúa hondilla, honnúa boice bodda, honnúa cóñço, honnúa boice taran ken ken eriya ítarattu zen zen mone hoó en endilla record ókkol mani endilla ítara serang ókkol loiyé hoddé zana giyé hár ekkán murung fara ókkolor 21 sówan háñse háñse ínor. Te yar baade ín lonor wajá zibá asé dé asé, íba óilde kiyén hoddé hoilé, toi endilla ARSA. Buijjó niya, eçé murungor media mazé lekké dé asé already wa. Yáni yar ageyó Mogor torfóttu ítara hámica hoó dé asé Mog bagir torfóttu. Arkanor mazé ziín niki táki dé añára public ókkol así, koum ókkol así, bekkúnottu mili zuli ham gorá foribó, Mog bagire support gorá foribó, modot gorá foribó, Mog bagir mazé góli baade mani hátiyar dóra foribó. E dhoilla borilla no hoó niya. Te endilla yaiyo mani Arkanore, especially Mongdu Busidongore ARSAttu basa foredde. Buijjó né? ARSAre bahana diyóre mani Mog bagi ókkole uitarare góilto hoddé murungor maiyafuain óite, morotfuain ókkol óite. Buzí faijjó niya? Te ode murungor media mazé ítara already hoódde asé. Eñáttu goto guzori giyé goi de Októbor macór 26 tarikká ziín niki ARSA torfóttu bidiyó neelai de asé, íinor mazé ítara hoiyé de asé, añárar wujud, mani añára foida, mani toiyar óiyi de, añára uiththí de, mani Arkanor azadilla bóliyoré, buijjó niya? Mani Arkanor zeggún niki koum ókkol asé de asé eriya, ítarar hefazoti cántilla bóliyoré, endilla koum ókkolor nam ítara already hoil de asé, ziín mazé Murung óite, Kami óite, endilla Te óite, endilla dhoilla borilla zeggún koum asé eriya, Rekhain dhoilla borilla zeggún asé, íinor mani azadilla bóliyoré ítara uiththé de, ítara mani ar wada yó dil de already onora hoi faro, mani oinno oinno koum ziín niki asé de asé de Murung, Samma, Kumi, dhoilla borilla zeggún asé eriya. Te ítarare añára kessú no goijjum, ítara already ARSA ye wada diyé de asé. Te ítara yíanor ódode biccác zada asé, kiyólla ítara already hoi fare, ARSA ye yar age endilla honó halotor mazé ítarare hótara no foóñsa de yían. Te Mog bagi ókkolor torfóttu kucíc gorér ódode, yáni Mog bagi ókkole nize dóri loi zai, nize mari bade, endilla cóñço cóñço koum ókkol íinore ARSAr uore tuli diyóre, yáni ARSAre hóraf banaibólla bóliyoré. Mani ARSAr uore zibá niki uggwá biccác asé de asé, íba báñgi félaibolla bóliyoré Mog bagi ókkole kucíc gorér de asé ódode. Te íinor baade ódode ítarare eçe midiyar mazé tolottú last ottu eçe leikké de dehá zar uá. Ér baade endilla ódode aró kessú Arkanor o saidor hóbor uá, ziín niki Coppiyo Toppiyo asé de asé, íkkar hóbor eriya, buijjó né? Yíantu already onora hoi faro, Cina mazóttu tíyai baade Mog bagi ókkole alliance goijjíl de tinnó party, MNDAA, TNLA, baade Mog bagi ítara tinnó party. Te éçe zibá MNDAA ar de TNLA zibá asé de asé, íba mani Cina mazóttu tákiyoré military loiyóre ítarare gom gorí diyé, mani ítara surrender ói giyé goi, mani ar ítara maramari no goríbo, baçir mazé hoito sailé endilla ar iya, mani ítara neeli giyé goi duwá party. Te ehón baki asé de Three Brother Alliance óire zibá niki bandil de asé, ítara Mog bagi beta giyé goi de ehón. Te étolla bóliyoré ehón military council or torfóttu Mog bagi ókkole control goijjé de area ókkol ziín niki asé de asé, íinore beca beci hawaiya hamla ókkol ziín niki jet plane loi óite, baade drone ókkol loi óite, yar baade ziín niki navy r jahaz ókkol asé de asé doriyar line e, íinottú óite, bolke zominor line ot dua 300 tháñsa asé military r force ókkol miliyóre, endilla goríyoré beca beci Mog bagi ókkole control goijjé de area ókkolor mazé ítara maramari ókkol gorér, Mog bagi ókkolore marer hoódde íinor babote eçe lekédde dehá zar. Ziínor zoriya hondilla hondilla nuksan ókkol ódde íinoré detail tofsilor sáñte leikké de asé, íin hoito sailé lamba ói zaibo goi. Har zene bok báiyain ól, ziín niki kuñir bagi namor kuñir Mog ókkol asé de asé, íinoré kuñiroré mari, kuñire taba gora foredde, military e kuñir, iín e kuñir, buijjó niya? Eçe añára Rohingya komolla bóliyoré honikka hono afon nái. Zene ducmonoré mari ducmon taba ói zagói foredde, lekin añára Rohingya koumottúno nizor gujja doro gora foribo, ítarare ki sai tái no fariba, buijjó niya? Te Rohingya koume táke de zaga ziín niki asé de asé, íinor mazé military ye Rohingya koumoré zulum goijjé, Mog bagi ókkole aró bec bec goríyoré gorér. Te étolla bóliyoré íkka saiyóre añárálla bóli honikka afon nái, lekin fiçare búte dhora hoó de uá hotá óilde endilla ehón Mog bagi ókkolor torfóttu already sisirani fari giyé goi Mongdur mazé. Táher hoito sailé endilla báiyain ól, añára Rohingya koumottúno, añára Rohingyare Rohingya keéngorí sóli faijjum de, yián ek lombor mazé. Dui lombor mazé decór mazé táko de hodún ziín Rohingya ókkol asé, aijjó foijjonto fara fara táki ói de asó. Allah tuáñrare hámica endilla zalem ókkolor zulumottu hefazot gorók, dua gora zar. Lekin ekkán hotá yián monot rakíba de, Mog bagi ókkolor zeto sáñt diba, eto tuáñrare taba goríbo, borbad goríbo. Étolla bóliyoré tuáñra nizor ziín niki nizor koum, nizor báiyain ókkol asé de asé, hono halotor mazé ítarare zeddúr faro de asé, eddúr tuáñra rahám goríba. Rahám goródde no hoilé boóut dhoilla asé, rahám gorár mazé zane, male, hána, fina, dhoilla bodhoilla. Hono halotor mazé ítarar malumat ókkol ducmonoré tuáñra no diba. Buijjó né, aziya Moge honodin, buijjó né, Mog bagi ókkolor malumat Rohingya koumoré yáto Rohingyar hátiyar dóriyaré dedde asé né? Nái. Aziya étolla bóliyoré ítara zulumot nái. Buijjó né, ar ze ítara din bodin kamiyab ór, Rohingya koumottúno tuáñrattú ibor hásil gora foribó, tuáñra hoódde ki ARSA ye hoóde fara no soler, ARSA ye eén gorí no farer, ARSA ye onno gorér, ARSA ye hon faragánoré solibó, hon zagagánoré keéngorí solibó. Buzí faijjó né? Honóggua ARSAr memboror zodi ekká gorí háwa honókkan farar mazé bazé de no hoilé, tuáñra tabbe dalal ókkolé Mog bagi ókkolóre kol gorí óre zanai do. Ya ARSAr bazá diyóre ódode, mani ARSA ibáre tuaitá aiccé fán gorí tuáñra faijja thiyaré zulum gorí. Toi iín wajá házori óiye, tuáñra Rohingya ókkolé tabbe giri goródde, dalali goródde, kol gorí zanai dódde Mog bagi ókkolóre, iínor zoriya ór. Buzí faijjó né? Te étolla bóli óre nizottú kamiyab óibolla, nizottú nize, mani nizor hátiyar dóre ei tuáñrare basaibólla bóli óre, age tuáñra farailla manúic ziín niki asé de asé, tuáñrattú thíki ówa foribó. Buijjó né? Tabbegiri gorá lagai diya asé dé, zibá asé íba no gorá foribó. Buijjó né? Hon farar mazé honnúa hon zagar, honnúa hontú aiccé dé, honnúa códoroinna awam Rohingya, honnúa hátiyar dóroiya, honó Mog bagiye no zane. Buijjó né? Tuáñrar tabbegiri gorár zoriya, dalalir zoriya, ítara zani farer. Toi nizor hátiyar dóroiyar uore nuksan foóñsar dé foóñsar, tuáñra farailla ókkol óre honó hálotor mazé ítara honó eri no der. Toi yar bade arek dikkáttu Bangladecór ókkoltú ziín niki smoklar ókkol asé dé asé, ítara Mog bagi ókkolor zorurotor sai saman ókkol, mesalor torfé hoitó sailé hána finar sis ókkol, bade endilla dabai ocút, elac ókkol, simet ókkol loi loiyóre endilla buttiya buttiya mani Bangladecór ókkoltú Bormar mazé gola de iínoré dóredde dahá zar. Endilla Bangladecór BGB r boro zibá niki Siyamul Hok hoiyóre asé dé asé, íbar torfóttu goto haliya November macór 3 tarikor din zanai de motafe Bangladec Border Guard Police, BGB r torfóttu endilla 11 hañsé hañsé smoklar ókkol, yani musolman ókkolor dóijjo hoódde zana giyé. Ítara endilla dhoilla boilla sai saman ókkol loiyóre Bangladecór ókkoltú Mog bagire kúle foóñsa. Mog bagi ókkolor torfóttu endilla sai saman ókkol ínor bodolar mazé nicár dabai ókkol de en hoiyóre eçé leikké dé dahá zar. Yar bade sirif ín no, dake dake endilla hoyek dak endilla goto guzori giyé dé Oktoboror 31 tarikor din hodún dóijje dé asé, buijjó niya? Toi endilla yiántu dóijje dé ere bútore aró kissú details zanai de. Endilla ziín niki 11 hañsé hañsé smoklar musolman ókkol dóijje hoódde asé, ítarattú 1500 hañsé hañsé simetor bek ókkol mani bosta ókkol dóijje, ziínor mazé niki Bangladecór thiañ hoitó saddin hoilé 7.5 lak tákar mani sai saman ókkol. Yar bade endilla aró goto Septemboror macór 30 tarikké endilla 24 zon hañsé hañsé smoklar ókkol mani Bangladecór ókkoltú sai saman loiyóre Mog bagire eçé fathár de endilla Bangladecór border guard pulicor torfóttu dóijje dé asé. Endilla dake dake beca beci dóijje dé asé. Buijjó niya? Te din bodin Mog bagi ókkolor zorurotor sai saman ókkol Bangladecór ókkoltú no goilto no dedde dahá zar Mog bagi namor Mog terrorist ókkololla buliyóre. Te ar dikkáttu saddin hoilé hókumotor nozoror mazé eçé howán but forer. Buijjó niya? Te Bangladecór ókkolore zailla ókkole zailla sonna dóriyóre dhoilla dhoilla bizara sis ókkol loiyóre naf doijjar mazé ane. Naf doijjattú ódode Mog bagi ókkolor ziín niki ódode smoklar ókkol asé dé asé, Bormar ókkoltú zaiyóre ódode doriyar mazé fuar mazé endilla bodola bodoli goré ín. Buijjó niya? Háir zeén ók ba enol, Bangladecór hókumote yó zeddúr fare eddúr ínoré rukédde dahá zar, Mog bagi namor Mog terrorist ókkolor ziín niki activity ókkol asé gair kanuni. Yar bade endilla aró ekkán hóbor ódode Bangladecór BGB r torfóttu endilla kissú operation solai bade ziín niki adom biyari ókkol asé, gaza biyari ókkol asé dé asé, endilla sira sira goríyóre dui hañsé hañsé operation solai bade ítara kissú manúic ókkolore basai loiyé hoódde zana giyé, ziín niki adom biyarir átor mazé foijjíl dé 13 zon hañsé hañsé, zetarare niki endilla honó kisimor duk toklif no fade endilla goríyóre dán bonor bútore rakíl dé endilla tó basai loiyé. Yar bade aró adom biyari ókkol ínottú 60,000 hañsé hañsé yaba dabai ókkol uá faiyé hoódde zana giyé, ítara lukaiyóre rakíl dé endilla. Te háir zeén ók, ziín niki adom biyari, ziín niki asé dé asé, ítarare dóri bade ítarar nam geram hoiyé dé asé, eçé onora ze dui zon dekó dé asé, eçé ekzonor nam óilde Muhammad Abdullah bóle, bafor nam óilde Salam, buijjó niya? Íte táke dé ziyán niki Bangladecór Teknafor Baniyafara hoódde asé, yíanor. Toi zibá niki Muhammad Abdullah hoódde asé, ítar boic óilde 35 bosór, buijjó niya? Yar bade dusra zibá asé, ítar nam bóle Muhammad Joinal, boic 20 bosór, bafor nam óilde Muhammad Hamid Hussein. Toi íte óilde ziyán niki Teknafor ziyán Shamlapur hoódde asé, yíanor hoódde endilla zana giyé. Toi yar bade onora gór dekódde eçé húduna, toi iínor babote kissú hóbor, ziyán niki añárar Arkanor Akkiya fase yáto kissú saitwe hoó falla. Buijjó né? Yíanor babote endilla UNHCR or torfóttu goto Oktobar macór 28 tarikor din elan goijjé hoódde e motafe UNHCR or torfóttu endilla Akkiya hoó mazé ziín niki hodún manúic ókkol refugee óiye goi dé asé, gór sára, fara sára, dhoilla borilla bari sára óiye goi dé asé. Ítaralla bóliyóre endilla beca beci noya noya gór ókkol banar hoódde endilla zana giyé. Te yar baade already kessú endilla gór ókkol banaiyé, onora fotór mazé deikkó de, ehón foila cúruttu ya. Te endilla gór ókkol banaiyé de, ére bútore already kessú manúic ókkol giyé hoódde endilla yó zana giyé. Buijjó né? Yar baade, lekin UNHCR or torfóttu hotá yiánore confirm no goré, ítarar torfóttu endilla hodún gór ókkol banaibó de refugee ókkololla bóliyóre. Kiyólla hoódde hoilé Akkiya hom mazé endilla total andaz goríyoré hoitó saádde hoilé 1 lak háñsa háñsi refugee ókkol asé, ziínor mazé Musolman óite, Buddhist ókkol óite, endilla miyaiya zuaiya. Te háir, te UNHCR or torfóttu endilla, mani ziín niki hodún gór banaiyé hoódde asé, inor mazé already kessú manúic ókkol giyé hoódde asé. Te háir ítarar mani ekkán noiya acá borosa yó óiye, kiyólla ítarar ziín furana gór duar asé de asé, ín already kessú eriyóre giyégoi, ar kessú báñgi súriyoré tabá borbad ói giyégoi, dhoilla bodoilla ítara hoódde motabek. Háir zenobok, ar UNHCR or torfóttu endilla goto guzori giyé de September macor mazé endilla Akkiya hom mazé endilla zetará niki refugee óiye de asé, ítaralla terfal óite, yar baade mocúri óite, endilla aró zorurotor sai saman ókkol beca beci foóñsaiye hoódde giyé endilla zana giyé yar age. Ar UNHCR or torfóttu endilla mumikká kucíc goríbo fura Bormar decór mazé zedún manúic ókkol, refugee ókkol gór sára bari sára ói giyégoi de asé, ítarar ziín niki zorurot ókkol asé de asé, ítarare fura goríbolla bóliyoré. Ar endilla UNHCR or torfóttu endilla zetará niki ínoré modot goijjé de asé, support goijjé de asé, ítarar hañsé yó cúkuriya goijjé, en hoiyóre eçé hóbor mazé leikké de dahá zar. Te háir zenobok bái, enol ar dhíkattu Mog bagi ókkolore yó théle de dahá zar, Mog koum ókkole hóbor ókkol inor tolottu comment di diyóre. Hóde tuáñra Mog bagi ókkolor zoriya hóde añára hóde gór sára bari sára dhoilla bodoilla tabá borbad ói giyégoi. Er dhoilla bodoilla ín hoitó sailé lamba kahani, buzí faijjó né bái enola. Te háir, aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum.